Selamat pagi. Saya mau mencoba review motor saya yang sudah saya miliki 2 tahun lamanya. Kira-kira apa yang sudah berubah di motor ini? Kita coba bahas satu persatu ya. Inilah motor saya yang dulunya saya beli dengan harga 36 juta, yang aslinya 36.500 karena teman saya yang bekerja di Yamaha. Saya minta potongan dari dia, dipotong 500.000, akhirnya 36 yang saya dapat. Yang pertama, dari visor ini sudah saya ganti variasi, beli online. Winglet juga beli online, terbuat dari bahan plastik atom. Terus lampu sudah saya ganti Proxy HID dan ada lampu alisnya. Ke samping ini sudah saya ganti sein tempel, dan ini undercool saya ganti variasi juga, beli online. Saya pakai yang sebelah saja, yang sebelah kanan, karena yang sebelah kiri susah masangnya, banyak yang rubah. Ini aja banyak yang rubah, akhirnya cuma sebelah saja yang saya pakai. Terus knalpot saya pakai R9 exhaust. Kenapa saya pilih knalpot ini? Karena suaranya enak. Sebelum saya beli, saya dengerin suara knalpot di YouTube. Saya pilih satu persatu suaranya, dan saya cocok dengan suara ini, R9 yang exhaust. Nanti kita dengarkan suaranya ya. Ke atas ini undertail saya copot, simple, cukup saya kasih mika aja sebagai penutup, dan dibautin di sini. Sen udah ganti sen tempel juga. Apalagi ya, cuma itu aja sih. Yang lainnya cuma variasi stiker doang, karena saya ambil stiker ini, saya ambil dari MotoGP nya Valentino Rossi. Ya seperti inilah tampaknya. Simple, dan dilihat itu nggak membosankan. Itulah ciri khas saya untuk motif motor. Oh ya, coba ya saya hidupkan gimana suara knalpotnya. Ini lampunya kalau hidup seperti ini, dan saya gunakan saklar atau switch on off manual untuk menghidupkan lampu utamanya di saat malam hari. Seperti ini kalau hidup. Ini suara knalpotnya.
sekian dari saya, review motor saya yang 2 tahun saya miliki. Jangan lupa ya, like, komen, dan subscribe-nya.